Ханыыр сахам дьоно. Оттон олохтоохторо 100 сылга бастакы түмсүү буолар диэн сыаналыыбын. Эбэтэр хаамай сайдыбыт биэрэр хаамай улахан ситиһиилэрбит кэммитигэр биһиги улахан дьоллоох дьон быһыытынан үөрэ-көтө бүгүҥҥү республика 100 сааһын бэлиэтии олоробут. Онон үүт-бүтүннүүтүн күн бырааһынньыгынан арыйыахпын баҕарабын. Ити баарын этэн аһарбыттара Принцесса диэн кинигэ тахсыбыта. Ол кинигэ аан тылын мин суруйбутум. Онно төбөтүн маннык диэн ааттаабытым көҥүлгэ талаһыы 205 сыла диэн. Атыннык эттэххэ, Мадара Высоков аманнан учараахтааҕытыгар сахалар ааттарыттан тиийэн боппуруоһу туруорсубута ити хаамай саҕаланар кэммит этэ. Биһиги сахалар бэйэбит тыллабытын байар үчэттэн бэйэбит баарыныахтаахпыт диэн. Вот итинэн күнэ тиэмэтэ Мадара Высоков Андас кинээс ыраахтааҕы манныгы өйдүбэт киһи буолбатах сахалар ааттарыттан улуу нуучча культуратыгар саха культуратын көрдөрбүт киһинэн буолар. Бу улахан хорсун санаа диэн этэбин. Император ыйытар эн ханнык сиргэ бу кэлэн тураҕын диэн ханыыгын диэбитигэр мин Аха ирин сиригэр турабын диэн баран этэрбэһэ устан баран ол тэрбэһигэр укпут мунньахпын бу укпут буорун сүөкээн кээһэр. Онно дьэ ол ыраахтааҕы улаханнык сөҕөн-махтайан, улаханнык бэйэтигэр сыһыаран бэрт үгүс боппуруостары быһаартыбыта. Бу олох үөрэҕэ олох киһи, православиены ыла илик киһи, вот итинник хомойуох иһин биһиги хаҥаластар итинник улуу киһибитин вот туох да көрүүтэ-харайыыта суох 200-тэн тахса сыл устата ити быраан үрдүгэр кэлэ-бара манна Маара Бөчүөкэп көмөлөһүтэр сирэ бу баар диэн эрэ анаан аһаабыт. Мин санаабар, өлө Хаҥалас улууһа аҥардас тыл кэрэ буолбакка, бэйэтин улуу дьоннорун, ол улуу дьонноро аҥардас Хаҥалас эрэ улууһун проблематын буолбакка, кинилэр саха омук бары проблематын үрдээх күүстээхтик туруорбут уонна улахан быһаарыылары иһитиспит дьоннор именно Хаҥалас улууһуттан тахсыбыттара. Ити этэн ааспыт биһиги Илья Максимович Шадриммыт мин бу аҕыйах сыллааҕыта эрэ билбитим. Ити киһи хас эмэ сүүһүнэн сылларга таах ким даҕаны кыһаммакка, ким даҕаны көрбөккө-харайбакка архыып быыһыгар быыл буола кино остуоруйата онно бүппүтэ. Онтон итини итини этиэм этэ хаҥаластар итинтэн эмиэ уруок ылыахтаахтар этэ. Итигэрдэ улуу дьону туох да аахайбакка күннээҕи кыһалҕаннан эрэ олорон кэлбиккит диир бэлиэтэ буолар. Онон остуоруйаҕытын харыстааҥ, остуоруйатын дириҥник үөрэтин, историяҕытынан киэн туттун диэн этээри гынабын. Илья Максимович үрдээх таһаарыылаахтык үлэлээбит кинээс буолар. Кини биир бастакыннан сахалартан нуучча тылын үөрэппит, нууччалыы свободно көҥүллүк хаара кэпсэтэр кинээс эбит. Кини бэһис, бэһис мандьаҕар кинээһэ. Билигин Сиинэ буолар. Сиинэ буолар да бэйэтин Вот ол кинээһэ үс төгүлдээн ыраахтааҕыга өссө өскө Сэһэн Аржаков тиийэн баран сылы ыллаан ыраахтааҕы приемун күүппүт буоллаҕына бу киһини Александр Первый бэйэтэ ыҥыран чэйдии иһигэр көрүүнү көрсөн дьоннорун кытта билиһиннэрэн улахан подароктары туттаран хайгаан кини мин кытта атах тэпсэн олорон кэпсэппитэ бу анары дьыала буолбатах. Ити таһынан Илья Максимович иккис барыытыгар уолун төрөппүт уолун уон биир саастаах уолун илдьэ баран уонна кини табаарыһын ол тиийэн кадетскай школаҕа ыраахтааҕы кадетскай школатыгар ол бириэмэҕэ ол кадетскай школаны Михаил Ларионович Кутузов дириэктэрдээх халыйан олорбут вот үөрэх заведениетыгар үөрэххэ киллэрэр. Бу бэйэтэ кини кэнэ кинээс буолбута биэс сааһыгар. Итинник хорсун санаалаах дьон билигин бааллар да Дальше 17 сыл устата маннааҕы область чиновниктарын кытта сууттаһан 17 сыл устата сууттаһан кыайан үлэлэриттэн босхолото. Ол дьону. Просто сөҕүмэр киһи олох өйдөөбөт киһитэ олорон ааспыт. Ол туһунан туох эрэ биир быыкайдаан кинигэ таҕыста. Онон бүттэ. Биһиги республикабыт итинник киэн туттар дьонноох улуустар улаҕайбыт. Именно киэн туттуу ити ыччаты иитии. Киэн туттуута суох ыччаты ииппэккин. Киэн туттуу иитии үтүө холобур буолар. Дьон сыаналарын сыанабылын ылар. 17 сыл устата ыраахтааҕы Россията Иркутскайдааҕы Иркутскайдааҕы почтовай тыраагы буор босхо сахаларынан туттаран олорбута. Төһөлөөх сылгы итиннэ баран охтубутай. Ону ааһан ол дьаамынан айанныыр дьоно хонноруохтаах, ичигэс сыаҕа аһатыахтаах тоторо. Ол буор босхо барыта. Ону иһит испитэ төлөбүрдээх буолуохтаах диэн. Профессор Башарин ааҕыытынан ити сылларга сахалар 120 тыһыынча ылгыны дьаам сүрдүүтүгэр сүрдүүтүгэр биэрбиттэрэ буолбосхо. Ити бүгүҥҥү салайааччыларга улахан холобур буолуохтаах. Билиҥҥи ыччаттарга оскуолаҕа биһиги биир эмит оскуолабыт үөрэтэр да ити дьоннор олохторун, ити дьоннор үлэлэрин-хамнастарын тугу ситиспиттэрин Онон хаҥаластар ити мин өбүлүүр аамай үчүгэй гимнастик Ханнык да улууска итинник гимн суох. Хаҥаластар буолабыт Онон дьэ буоларгытын дакаастаан 200 сылга. Ну бүтүөр дылы эһиги ону күүтүмэ эбэтэ. Харыытын баранан баран биллэн. Бүгүн биһиги республикабыт уйар кэйэрэ биллибэт киэҥ сэмэн хочолоох хотуттан олугар да сирдээх-уоттаах республика 100 сааһын буолла. Бу боростой ыһыахха буолбатах. Бу ыһыахтара Россия азиатскай континенигэр аан судья буолар. Буряттар даҕаны, калмыктар даҕаны, онтон да атын омуктар 100 сыллар түгэр. республика автономнай республика быраабын ылбатахтара. Сахалар иһитиспиттэрэ. Бу маны иһитиспиттэрэ эдэркээн баҕалаахтар. Бүгүн 125 сааһын толор Максим Кирович Амосов. Ол аата 125-тээх уол. 125-тээх уол биир нэһилиэги халайар биһиэхэ, биир улууһу салайар да. Ой, этэрэ бэрт диэн буолар. Тоҕо дьон итинник диэтэрий? Потому что ол киһи көрдөрөр олоҕор тугу киситин көрдөрөр. Ол он сэрэнэр. Билигин Мин айах тылы республикабыт 100 сыла хайдах хайдыбытын туһунан кыратык этиэм этэ. Биһиги 1997 сыллаахха 28 тыһыынча сиргэ ылыллан олорбуппут. 28 тыһыынча сиргэ сыллаахха. Ити ылларга туостан тэнтэллибитэ, товарищество обработки земли диэн. Онтон холкуостар тэриллибитэ 30 сыллаахха. Вот. Биһиэхэ холкуостааһын 10 сыл устата барбыта. 39 сыллаахха практически холкуостааһын бүппүтэ. Ити түмүгэр 108 тыһыынча биһиги 7,5 тыһыынча олохсуйбуппут. 1901 сыллаахха партия обкомун анал пленума буолбута. Ол пленумҥа аҕа норуотун айдыытын кэскилин көрбүттэрэ. Онно маннык ыһыллан олордохпутунан суола бу ийэ олох сиргэ биһиги норуоппутугар үөрэҕи биэриэххэ биэрэр кыахпыт суох. Кини доруобуйатын тупсарар кыахпыт суох. Кини культуратын сайыннарарга эмиэ кучумаайдар бааллар диэн. Онон бөдөҥсүйүөххэйиҥ диэн буолла. Төрдүн сылтан төрдүн сыл төгүрүк сылга, ону төрдүн биир сыл маҥнайгы аҥаарыгар дьэ былыргы холкуостар оҕуһунан дьиэлэрин көтүрэн бөһүөлэк туохтааһыҥҥа бөдөҥсүйүүгэ киирбиттэрэ, аҕа холкуостар тэриллибиттэрэ, бөдөҥсүйүү холкуостар. Онтон сэрии тохтоппута ити процеһы. Сэрии кэнниттэн армияттан дьоммут кэлбиттэрэ. Вот. 60 сыллардаахха совхозтар тэриллэн барбыттара. Онон ол холкуостарбыт биһиэннэрэ биир оройуон биир совхоз буолбута. Особенно хотугу улуус тэриллэрэ. Туох көрдөөх бөдөҥ, киэҥ баҕайы сиргэ биирдии холкуостар тэриллибиттэрэ. Онон 70 сылга совхозтар тэриллэн бүппүттэрэ. Итиннэ биһиги 760 сиргэ олорор буолбуппут. То есть сэрии иннинэн сэрии кэнниттэн көһө сылдьар омуктар этибит. Эбит. Вот. Үлэбит хамнаспыт сүрүн холкуостааһыҥҥа холкуоска үлэлиир үлэбититтэн вот ураты дьон дьиэбитин уоппутун көһөрөммүт саҕа бөһүөлэктэр туга идиоппут. Вот. Онтон ити бириэмэҕэ промышленность төрүттэрэ киэҥ далааһыннаахтык ууруллубуттара. Итиннэ бастатан туран республикабыт геология үрдээх улахан тематынан сайдыбыта. Биһиги геологтарбыт Советскай Союзка бастакы миэстэни объемнарынан даҕаны, дьон ол салааҕа үлэлиир дьоннор ахсааннарынан даҕаны ылбыта. Вот салайааччылара сельскэй үлэ геройдара буолталаабыттара. Ити сылларга, конечно, биллэн турар, улахан оруолу Валерий Васильевич Чиряев биһи археологтар кабинет бастыҥ секретара ылбыта. Именно Валерий Васильевич бириэмэтигэр саҥа куораттар удачный Айхал, Чернышевскай, Вилюйский ГЭС мирнэй тутуллан барбыттара. Олох хаҥа сиргэ, Южный Якутскайга Нерюнгри куората. Борисович Чиряев улахан өҥөтүнэн, улахан талаанынан, үөһэ даҕаны кэпсэтиитинэн мин өйдүүбүн эттон 4 сыллаахха Алексей Николаевич Косыгин оччотооҕу Советское правительство председателэ Хахайыгар кэлэ сылдьан баран вот активнытык көрсүбүттэрэ төрдүс дойду металлургическай базата Хахайыгар буолуо диэн. Ити үрдээх улахан ситиһии этэ. Вообще говорю, ситиһии да быһыытынан вот именно сахатын норуотун айдытыгар туох да улахан өҥөлөөх хомойуох иһин бу бырааһынньыктарга кини аата практически ахтыллыбат. Ити биһиги саха норуота өйбүт-санаабыт баалдыытта дуу, эбэтэр биһиги памятпыт олус кылгаһа дуу. Иккис улахан киһинэн мин этиэм этэ биһиги 100 сылга саха норуотугар уһулуччу оруоллаах Илья Егорович Винокуров кини 1901 сыллардаахха Совмин солбуйа председатель олорон көрөр дьоно-сэргэтэ хоргуйан үөрдэ маассабай өлүүтэ аҕаламмытын обком даҕаны правительство даҕаны дьалыллыбатахтарын иһин быһа киин кэмитиэккэ туруорсан бригаданан комиссияны ыҥыран олор кэлэннэр көрөннөр туох баар суруйбутун барытын 100% кырдьыктаах диэннэр партком Москве секретарь пленуму оннорсубуттара. Бу кэнниттэн Егорович Винокуровы партком дьэбэһэ талбыттара. Онтон дьиэ балаһыанньа тупсан барбыта. Санаан көрүҥ Биһиги сэрии бириэмэтигэр 336 тыһыынча киһини бүтэрбиппит. Алта тыһыынча. Онтон 10 тыһыынча километр фронтан ыраах олорор сирбитигэр хоргуйан, ыалдьан 60 тыһыынча киһи өлбүтэ. Атыннык эттэххэ 100 тыһыынча киһи ити 5 сылга өлбүтэ. Оччотооҕу саха илин нэһилиэнньэтин 320 тыһыынчата. То есть 25 бырыһыана өлбүтэ. Ол кэмҥэ улахан охсуу биһиги бары өттүбүтүгэр, конечно, билиҥҥэ өҕүйэн көстөр ити. Онон биһиги суолбут, сайдыыбыт барыта үчүгэй баайбы ыраас муоста, кыра юрдаах муоста булбатах. Үрдээх ыарахан балаһыанньалардаах биһиги этибит, этэбит, ол туһунан тоҕо бүгүн этэбит диир буоллахха, биһиги итилэр хаһан даҕаны хатыланыахтаахтар. Итини норуот өйдүүрүн наада, аҕалта өйдүүрүн наада. Биһиги балаһыанньабыт эмиэ Россия үрдүнэн боростуой балаһыанньа буолбатах. Биһиги манна олорор дьон практически бары тоҕуона сылларга өйдүүбүт. Тоҕуона сылларда. Туох баар связь барыта биир момеҥҥа суох буолбута. Авиа хааччыллыбыт чисто барыта отуттан хоҕуруттан киэрдэн кэлиитэ. Үп харчы суох. Орох сылларга атырдьах ыйыгар дылы үп быһаарыылаахха Севернай Залустамо киин улуустарга кыайан аһыыр астаан, таҥнар таҕастаан тиэхиньикэтин кэлбэт. Онуоха эбии туох төһүллэ улахан кризис, финансовый кризис, банковский кризис. Кредит 204 бырыһыан этэ. Билигин ити 5-6 бырыһыан ыарахан диибит. Оччотооҕу 204 бырыһыан этэ. Онто просрочка буоллаҕына 400 бырыһыан этэ. Раны взаимозачеттар диэн, бартердар диэн киирбиттэрэ. Оннук балаһыанньа буолар суоллаах. Ону биһиги бүгүн өйдүүбүт даҕаны. Бүгүн Россияны утары аҥаардас Украина буолбатах, бүтүн Европа бүүс бүтүннүүтэ. Америка холбоһуктаах штаттара бары туруннулар. Бары өттүнэн. Аҥаардас үп асарын үнүн буолбатах. Билигин биһиги Украинаҕа практически Европаны кытта барытын тэйдэҕин. Онон мин өссө биирдэтэбин. Биһиги потребительскай кэнники бириэмэҕэ обществоны оҥордубут. Потребительское общество. Ол үчүгэй өрүттэри биэрбэт. Бырааһынньык үһэ бырааһынньык кытта араас суол мероприятие, туох презентация, ким төрөөбүт кини, кими билиэ, чисто барыта онно олорор. Туох бар информационный служба онно олорор. А дьон хайдах үлэлииллэрий? Туох ситиһиилэрин оҥордулар? Ноль туох да суох. Хаҕаас өттүнэн. Премьер тылларын туохтаах көрөр ханна хайдыбыта тугар битэ. Туох баара барыта тиис кыбаты үбүлэнэ бэрбитэ. Дьону кытта үлэлиэххэ наада, дьоҥҥо көмөлөһүөххэ наада. Билигин биһи выставка көрдүбүт дии. Бэртээхэй түмүктэр бааллар. Маны хайыннарыаххайын, маны элбэтиэххэйин. Биһиэхэ хаста да эппиппит, сөптө. Орто дойду бу туристическай торговай центр буолуохтаах. Туох баар оҥорбуппут чисто барыта онно баран атыланыахтаах. Бу иитэ-таппыны ииппэ халыйан тиэрдиигэ. Дьиэбит аттыгар, бэри территория. Киһи сөҕөр, даже ити школаҕа, Өктөм школатыгар детсады кытта 5 тыһыынча, 5 миллион ороскуотuna холковай аһылыктарыгар олохтоох продукция практически суох. Практически суох. Онон товарищтары, эйэлэһиэххэйин, сомоҕолоһуоххайын диэн буолбакка эһэттэр, биһи бэйэбитигэр ирдэбиллээх буолуохтаахпыт. Бэйэбитигэр. Биһиги кимиэхэ да наадабыт суох бэйэбититтэн ураты. Өскө биһи бэйэбит тардыммат буоллахпытына, бэйэбит сыыһаларбытын ыйбат буоллахпытына, төбөбүтүн имэрийэ сылдьар буоллахпытына, бу нация нация буолуоҕа. Түмүгэр этиэххэ наада, Көкөтөмү 85 сылтан усталаах буоларын тухары мин манна киинин быстыбыт сирэ. Өктөмү өйдүүбүн сэрии бириэмэтэ сэрии сылларыгар айдаан. Сэрии кэнниттэн биир бүк айдаан хаалбат гараж ол мастерской этэ, МТС этэ. Биир хаарбах дьиэҕэ почта баар этэ. Биир хаарбах дьиэҕэ сельпо баар этэ. Оны туох туһугар? Практически. А билим көрүҥэр хайдай? Бу нэһилиэк республика сос соҕотох нэһилиэк. Саамай элбэх нэһилиэнньэтигэр үрдүк үөрэхтээх дьоннор. Онно көмөлөһөр бу Малай академия аһыллыыта, Сельхоз академия филиал аһыллыыта, икки школа аһыллыыта, врачебный пуун аһыллыыта итиннэ барыта үрдүк үөрэх хайданар. Бу суос тоҕото нэһилиэк республика үрдүнэн үрдүк үөрэхтээх. Товарищ Илья манна бүтэрбитэ. Үрдүк үөрэх ылбыта. Айдахайда уларыы буолбат да. Уонна барыта добро да бу смотри. Киһи сөҕөр-махтайар. Онтон үөрэхпит качествота хайдах? Өктөм оскуолатын былыр 12 оҕоттон 5 оҕото үрдүк үөрэх киирбит. Туох иһин эһиги үөрэтэр диэн? Эһиги өйдөөн, үрдүк үөрэхтээх киһи бүгүн олоҕун дьаһанар кыахтаах. Орто киһи үөрэхтээх буолан үлэҕэ да өлүө буолар. Онон товарищтар качественный тема бар условия бар иһэхэ тэтэрилэр. Онон кытаатан туһаныҥ. Онон биһи хайысхалары быһаарыахтаахпыт. Сапа өттө интеллектуальнай центр буолуохтаах. Ити бүгүн Василий Тимович эттэй университет аҕала. Да итинник кэпсэтиилэр, итинник толкуйдар, итинник концепциялар оҥоһуллар Вот. Именно малая академия кэнниттэн, именно эти научно-образовательный центр кэнниттэн обязательно университет бар буоллар Оны түмүктүүр. Оччоҕуна эрэ биһиги этиэхпит бу процесс завершенный детсадтан үрдүк үөрэххэ манна махтал. Орто дойду туристический торговый центр. Орто дойду. Туох баар күүһүн ууруохха наада. Дьоно аһатыахха наада онно эрдэ. Аҥардас харчы буолбакка, билиин, пельмень игин арааһына астара оҥоруохха наада. Оҕолорбут үчүгэй баайны оҥороллор. Ону кэҥэтиэххэ наада. Маастардары ыҥыран үөрэтиэххэ наада. Мастер-класстары ыыталыахха наада. Биһиги өктөм олохтоохтор үһүнчэ асчыт дьон буолуохтаах. Урут этэр этибит, килиэби ханна да туһуйахха сөбүй Мохсоолоохтон диэри бар. Мохсоолоох килиэби үчүгэй диэн. А билигин булааһаллыт, өктөн эргэр оҥоһуллут. Ама бастыҥ качестволаах минньигэс буолбут. Минньигэс үчүгэй качестволаах. Онтон алаас өттө, өктөн өттө производство буолуохтаах. Производство. Онон бу бөһүөлэк айдар кэскилэ олус улахан. Мин эрэнэбин ди аҥардас бу бүтэһик 30 сылга быдан туох үрдэ улахан уларыылар барбыттара ити эһиги күүскүтүнэн ыытыллыбыта барыта. Онон кэлэр өттүгэр даҕаны ити сайдыы өссө киэҥ далааһыннаах барарыгар мин ис сүрэхпиттэн махтанабын. Ону өссө биирдэ үбүлүөйдээх 100 сыл үрдүнэн бука барыгытын аҕыйа.